Nile paha warsikari Rongpi arong amekar Mondalsing Rongpi kedamtang therea cekloni phai ECR ni pen pressure stroke akiso kachohang lok penajok aphu along operation asai klempon angkoklo. Seta piniar ni antame kimiang theka vedera jok ahema soratum kematha kisunga sonsi nangdokoklo. Mondalsing Rongpi pressure stroke akiso kelong lok penajok DMCH along se kachelang jia phan lo. Bonta DMCH along ki un epupen puthot bokajan Aryogya hospital along si aphu along operation asai klemlo. Bokajan Aryogya along ceklo ejon sosi ansi kilang bom unahut ke pangrum akhia dat ke do an lapen adonarap along pen kelong atangka pangrum et pen setami se kelang aphan dor dedet si saijok je puthot DMCH ICU along ban thu detlo. ICU along ki bi pini an ceklo ejon ra ebeng an pleng dera phi setami kemiang thek abang theklong le det si ICU along tami nonabang ke koma anang dengsi nang dokoklo. Kedamtang Aryogya along keso kelang bom apora hutami Ayushman card pen si selang pondo. Setami keso abang akhir ketanrak ajok Ayushman card pen kelang longjia bat atangka si aphai le roklo. Lapen nona bang ke lakthom an atangka preng si kitunangji angdeng anlo. Lasi kai ke porada kidu kisung along karjap kluk lapen ning ke mea bang phu ke AAC M Dr. Tuliram Ronghang MP candidate Amar Singh Tiso lapen nilip MAC Pobitra Rongpi atum pen nilipo aphan se kelang along nang kerap dun bek thapusi asopo akleng babul Rongpi pen perangkia thengno pen tuning ripon. On tarik kripli derma lo keso kachelang bom lo nilto. Anke nona bangke hodak pendakan cewander lo cewander tapi ladak bangke unilu. Ate stroke hormu bang ladak bang operation ajak ton nabi. Dake medical kimilang amase ajak ton bang avede. Rasopo si nang litum along gaprek ponang pu kolam no. Kenil tum dapen along gaprek pon jiban helu tu ongchot mani tumbang pon imo vedelo. Amasi nitum bokajan Aryogya along sedamiglo. Halada bang private pina card pini do puseta Ayushman card do puseta me hada bang PK system cho. Hala so PK along ke cover on edelo. Amasi hada lakho ne jo ke leroklo ate apulong operation pena amat ni tunta lana bangke piun edelo masalah tapan elo private pena pemas ni tunga tapan apa dak non medical college non ko nang shift del shift dia tapi non bangke ICU room piniar ni da do bom lang ni lipo anke pinian ta non bangke koma an si doi koklo. Lapuson kisung ahut komat ni ning kimi pen kerap ke pajer dunjia phan screen along ke paklang pon GP number 7002636755 along kerap ke pali jia phan tami puthot tuning ri pedo pon thu. Pressure stroke pen jo ek March 1 tarik an dak chiwan lo ke dak ke aphu person bang ke dak claim bang we sara we lam lo la si Aryogya sin tum chipon lo. Bang na ito guhati si tan tum an ke hiluong pusi dah Aryogya long hipon lo adak dui tarik an ni parison no Mars dui tarik an ke parison lo hadak kuan adin ni hadak dulo sita dak pamit he de lo hadak an ke poisa nang masih poisa dak lak pho an li rok an ke chilang mu be de lo masih ni tum chipon chiwan thu de lo la dak medical ko le ingke non chilang bom lang non ta kimi je lam jithan thelang ingke lasi Dubai im bak biji hong bak nam poisa ta non ke iklap lo hadak an si ik de lo lak pho par je ma hadak ta ni tum chithon lam nai la mane na ni tum chilang imu velo dak ke pusi dak pen chiwan de lo News report KTV News.